Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ningaka cherita ba Dian Linang Channel ke pagi tu oh agi pagi mari tu. Nyadi munyi ku aku madahka kita ngelama tu. Aku enda ngelebu kita ke udah nuduk diri ba ruai aku dia tauka ka datai ngagai ruai aku. Aku endang sigi bisi cherita dibagi enggau kita, dikunsi enggau kita laban munyi ku aku nadai guna aku nyimpan utai ke udah bisi ba aku ditu. Nya endang sigi dasuh orang deka nataika aku kena merindang, kena becherita. Ngagai bala ke sigi rindu ninga ke cherita. Ari nya aku enda ngalau iya. Semadi meh aku tu tak nadai peluang baru aku enda ngenatai ke utai nya ngagai kita. Nyadi uhh sebedau aku becherita ngelama tu enda kala ingat meri terima kasih ngagai kaban-kaban bala bakih iya ke udah meri aku cherita. Ngap ke bisi dikenataika aku dinga kita nyadi nya ari pemanah sida mentas sida ka bekunsi ke utai ke temu sida iya ngagai kitai. Nyadi terima kasih bala bakih bala unggal bala aya ke bisi meri cherita. Nyadi iya pulai ngagai cherita penatai aku ke tumu pagi tu ba Dian Linang Channel ka. Nampung ke kita cherita senabung ba tusun kesemilan. Nyadi tusun kelapan nyin kemari kitai sama bela ninga cherita senabung leka ka aku naka bala sida ruyan. Betuai ke tuai rumah Ruyan enggau tuai rumah Bunyau baum mindah ka meda pengering senabung ke balat enda dipuji sida ngelama tu. Kenu ku cherita nyadi pemindah sida tu endang sigi udah ka nurun laban lemai siti sida iya baru udah bebasu ke pengaruh. Tang utai ke disangka sida iya. Utai ke dijangka ati sida iya nadai nyadi laban kebuah pia senabung ke disebut Kering Tegal. Tak nadai meda iya bekunsika pengaruh tauka utai ke dikena lebuh maya ke basuk ke pengaruh lemai nya enggau bala sida dia. Enti iya amat Kering Tegal enda patut iya nadai utai baka nya. Enti iya amat bisi ditulung antu, tulung jelu pia deka. Tang maya kitai ke basu pengaruh nadai ke meda ngiya eh nyadi utai ke disebut nya empai nya temu nyengala ke amat deh kada ne orang ngemeli kitai nundi iya kasih ga igat senabung nya anang ga kitai meda iya ke nya laban nya ukai iya empu ke nusi pia deh ko orang ke bejaku mung nya angka sida nya ka ngemeli ke tudah kitai bela nemu orang rumah nya. Ukai nya kala bisi tetemu ke utai. Pia deka sida ruyan nya tadi ga berunding neh. Laban meda senabung nadai bebagi ke penemu pengaruh enggau sida iya. Nyadi sida iya nurun kenu ko cherita tuai rumah ruyan enggau tuai rumah bunyau dulu ngiring sida iya. Nyadi tuai rumah bunya nyaga belakang. Kenu ko cherita nyadi maya nya. Udah nya tuai rumah Ruyan dulu tangkan ke tuai rumah Bunyau, sida iya enda ngasuh nembiak sida iya. Sida iya ngasuh senabung nangkan sida dia. Laban sida ke kurang agi dipeda sigi senabung nya laban iya peda tak nadai pengaruh deh. Enggai ke bisi utai agi enda lah jaga siku kitai tingkil kitai ngemai orang. Enda manah meh kitai enda tejaga ke orang. Pia ga ko runding uhh nya kebuah sida tu tadi enggai ngasuh senabung kelalu jauh kin enggai ke bala bukai enda tejaga ke iya. Sangka sida ngelama tu sigi amat salah nadai senabung ku nya. Nya ditundi orang rumah bunya nya. Pia deh ko nya kumbai sida nundi rumah bunya ke nusi tangga ke besai nya. Selabung nya meh ngereja iya. Kumbai orang nundi nya. Aaa nama deh kenu ku cherita. Utai ke dasai ke sida iya maya ke begawai tu suba pan nadai dikingat ke sida iya agi. Nya sida iya bejalai. Bejalai meh sida iya pagi-pagi. Sehari-hari iya mari lemai endang baka selama sida iya ngetu begiga ke utai ke tau dempa sebelah kampung besumpit ke jelu, besumpit ke burung nama utai ke tau dempa bekerebak ke batu sebelah sungai beambi ke buluh utai ke ulih depan suah sida iya dempa sida iya kena ngering ke perut ba rantau jalai. Nyadi hari siti kenu ku cerita bekenya ga sida iya bejalai. Nadai tak entu jenuh enda, nadai entu ngetu enda sida tu bejalai laban ngerumban ke ngiga dini endur menua munsuh ke patut dalah sida iya. Tu ngiga tu ukai ukai nuju ngiga. Iya nemu kitai pama utai ngiga deh enda temu kini ke tunga tuju. Ni bagi ke dulu temu nya meh. Alah ke pia deh ko. Laban nya meh munyi ku sida ka meda empa senabung. Tang tu sida udah begulai enggau senabung nadai meh nya deh. Bula meh nya. Enggai enda sida iya menyaga senabung nya legi. Neh enti besatup enggau munsuh. Pia deh ko runding. Nya bisi nyau sebulan nyau setarang sida udah bejalai sebelah tanah kenu ku cerita. Dia meh sida nyau terengkah ba kampung ke besai amat. Kampung jerung nya. Kenu ku cherita, nyadi ba kampung nya bekau babi endang sigi mayuh ba menua nya. Kenu ku cherita, nyadi sida tu sigi ka enda pakai ke babi deh. Anang ka bejalai sebelah kampung. Enti jelu mit nya, enti ulih sumpit sida iya, empa sida iya, kira baka ke sesekali makai tauka nempa sehari Empa ke menua hari baka nya aja meh digalau deh. Nyadi enti bulih babi salai nya enti ke ditunu sida semua bisi ke nempa ke meniga hari pia deh ko. Nya hari nya enti bisi babi ulih laban bekau babi mayuh meh dia. Kira manah meh nya enda entu lelak enda udah lelak ngintu sekali aja tang nya bisi empa menua tauka meniga hari pia deh ko. Ti babi besai ati babi mit nadai pia tubuh ngemayuh nya. Nyadi kenu ku cherita bekau babi enda sigi mayuh sida iya tu pan baka ka nyubuk meh. Laban babi maya nya nadai entu siga. Laban kebuah pia nadai entu orang ngerachau iya ba kampung jerung deh. Baka nya sida berandau enda meh babi nya rari ninga sida. Angka nyu la enda kala deh kachau orang menua amat nya jauh deh udah jauh ngeleka ke menua sida iya pia mega jauh ari menua munsuh nya. Kenu ko nyadi babi jinak sekali sida iya meda babi umbah iya pemesai kenu ko nyadi bala sida iya ngira ka nyumpit nya babi nya. Laban orang ke dulu sigi tuai rumah ruyan udah nya tangkan tuai rumah bunyau tangkan ke senabung. Nyadi kenu ko cherita babi nya umbas iya pemesai jauh nya bisi ke puluh depa. Nyadi sida iya ka nyumpit utai nya agi jauh tang senabung enda nemu utai peda mata iya. Kenu ko cherita baka ke semak kini dia meh senabung nya tadi kenu ko cherita lalu niko sangkuh iya nya ari endur sida ke meda. Kenu ko cherita nyadi nyuka nganu nganu. Tuai rumah Ruyan enggau tuai rumah Bunyau meda ita nikau ke sangkuh utai agi jauh muru iya nya. Sumpit pun nya empai ulih pia deh ko iya. Enda nganti ke nyubok ke semak agi meda iya ke nikau ke sangkuh. Nya kitai nemu mayuh pun kayu enti deh enda chun enda betul amat amat nikau ke sangkuh enda kena iya nyu ngena pun kayu ke semak nya iya. Pedih nyelinting iya. Tang sekali sida iya meda sangkuh senabung nya teterengkah ba babi. Betul amat tang ngena piah iya deh sangkuh nya laban utai nya ke jauh tikau ke bumbus ke tanah kenu ko babi nya lalu baka ke kena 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 lantak utai dia meh nya lalu enggai nyadi belanda deh enggai nyadi rari ke tak Dia mati deh babi nya laban utai tikau ke jauh balat tikau senabung tadi kenu ko cherita. Nya babi nya mati dia mula tadi ka nganu sida iya laban sayau ke babi enggai kena ulih. Nya ke babi terubah sida iya meda. Sekali babi nya ulih nya baru sida iya gaga amat pama deh igat senabung pia deh ko sida iya. Pama penyauh nya sumpit empai ulih tikau deh amat terus mata deh meda nya. Utai ke nyauh jari dek betul amat tau nadai ke bukai mayuh amat pun kayu nya ngena meh sigi landik. Pia dek ku sida iya. Sida iya berunding ke utai nya enti nitih ke enda patut kena iya nyauh nya deh. Enda patut mati meh ambih terengkah aja sangkuh iya din. Tang meh peda sida iya babi nya tau bumbus laban sangkuh senabung. Nya sida iya ngambi babi nya tadi. Kenu cherita hari empai entu nyengala lemai. Tang laban nya ke udah bulih babi lalu ngaga pengetu dia meh sida iya bintu babi nya. Amat besai babi nya. Sangkuh senabung pan dambe iya meh lekat lekat bumbus deh. Kenu ku cherita pengaga sida iya begulai enggau senabung tadi. Enda disadang pia deh ko. Enti baka nya ngelaban munsuh amat nadai entu tan munsuh laban iya. Laban agi jauh tikau enggau sangkuh ku nya kena pandai ga senabung tu nikau ke sangkuh pia ku sida iya. Nyadi angka nasib kini angka babi nya sigi jai mimpi ga pia ga ko kedua iya. Laban iya utai ngenyauh nya sigi ngiga nasib aja enti nasib bisi kena enti nasib nadai utai nya nyau mata peli peli mata kitai pia ko kedua iya nya tang utai ulih kira nasib laban senabung tu enggai malu meh nya pia deh ko sida iya ari nya utai nya kena. Nya nama deh tembu sida bintu ku utai nya sida iya makai kenu cerita malam hari sida tinduk. Hari siti sida iya bejalai baru nya ngambi ke nyau jampat agi. Kenu ku cherita sida iya nyau udah besemak enggau menua munsuh. Nyadi maya sida ke besemak enggau menua munsuh bisi meh orang bukai nya besebut ke anti kitai ngabas rumah kin. Anti sema munsuh tak bisi nemu kitai ba tengah jalai. Senabung nya asuh kitai dulu. Awak ke iya nya ngulih ke landik agi nikau ke sangkuh. Enti munsuh bisi meda kitai ngambi munsuh kena terari kediri. Enti munsuh nya ulih lari orang nya bepadah kitai tusah. Nyadi enti iya dasuh kitai dulu iya enti munsuh rari ulih nikau ke munsuh nya enggau sangkuh iya enda orang ulih bepadah. Pia deh ko sida iya baum deh tang tuai rumah ruyan. Tuai Rumah Bunyau empai meda penegal pengelanchat senabung belaban enggau munsuh. Enggai nyadi seduai ngasuh dulu laban seduai sigi ka ngelindung takut ke bisi nama utai nyadi laban sida iya ke ngemai orang tu suba. Enti bisi utai nyadi semua reti nya sida iya enda tejaga ke bala orang ke dibai sida iya. Jai rita raja berani dua iko nya. Ari nya iya enggau naka ulih. Nyadi bala iya ke bukai nya enda ibuh dijaga laban temu tegal kering temu nemu ngelindung diri. Orang ke enda kala kenu ku cherita orang ke rumah lumpuh nya bala sida Sadan, sida Renang, sida Bantin, sida sida Ugang nya tadi. Orang bujang sida Jamba, sida Lulut Nyabung nya nadai meh nya sama magang. Enggau bala sida senabung nya. Senabung nya rita aja ke didinga kering. Kenu ku cherita. Tang meh empai meda iya ke belaban enggau musuh. Nya kebuah ka ngemai sekali tu ka nguji iya tang udah meda iya nadai pengaruh tadi. Nyu nadai pengarap agi sida ngagai senabung. Ngarap kediri empu aja. Nya nama deh kenu ku cherita sida iya pan lalu bejalai. Tang enda berasai sida iya bejalai dia sida iya lalu besemak enggau. Rumah musuh mega. Ka penda laban ninga orang tak bisi chapuh. Dulu sida ninga ari jauh udah dinga utai ke chapuh nya. Kebuah iya baka nya orang ga nadai nemu sida nya bisi datai kia. Nadai nemu musuh bisi datai ngachau ne ka ngabas kia. Kenu ku cherita orang tu jarang deka kachau orang ne. Nya kebuah sida enda nemu diri empu bisi dikachau orang sekali tu. Nyadi. Sida tu tadi lalu ruyan tuai rumah ruyan enggau tuai rumah bunyau lalu bejaku ngagai bala ke dudi anak ragak kita anak ragak dinga kita nyawa tu udah chapuh reti nya mayuh orang ba rumah tu nyadi kitai enggau naka ulih ngelalai kediri. Pia deka. Tuai rumah ruyan nyadi bala kitai tu kitai bela nemu orang ke ari rumah. Unggal lumpuh tu enda kala ngereja ti beketu nyadi kitai enggau naka ulih ngelindung sida iya. Pia deh ko Ruyan enggau Bunyau tadi. Nyadi rumah Bunya pen baka nya enti kitai enda ngelindung sida iya, sida iya sigi enda tejaga kitai empu laban sida enda kala enggau kitai ngereja ti beketu. Nyadi beketu iya unggal pama deh udah ninga nyawa orang dek ngelalai kediri. Enda tau ragak sekali. Nempap nyamuk pun enda tau. Purus aja. Pia deh ko. Tuai rumah Ruyan ngajar bala sida rumah lumpuh tadi. Nyadi kenu ko cherita, senabung nya tadi lalu dibun tuai rumah Ruyan. Enggau Tuai Rumah Bunyau takut enda sida iya. Nya. Kati ku enda takut deh, nya ga baru iya. Nya ga orang ke ka deka andal ke sida da bai sida tadi deh. Senabong nya ka nguji iya. Tang meda pendiau senabong nya baka nya deh. Nyu takut sida enggai ke nya mati. Nadai bula utai ko orang rumah bunya nya suba pia deh ko. Nya nama deh. Maya nya lemai hari kenu ko cherita sida iya nganti maya ke chukup endur sida iya ka ngabas pengerapit rumah musuh ke dinga sida nya. Nyadi maya nya sida iya enda ngemai orang bukai endang sigi tuai rumah ruyan enggau tuai rumah bunyau aja ngabas pengerapit rumah musuh kin. Nyadi maya nya. Tuai Rumah Ruyan mesan bala sida iya ngasuh nyaga sida senabung serumah laban kena kala ngereja utai tu anang meri sida tisi sida iya ditengah kita, kita ngelalai kediri. Pia deh ko. Laban sida tu aja meh orang kena kala enggau kita ngereja utai begitu. Nyadi kitai enggau naka ulih nyaga sida tu enda leh sida nya punas ila. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita senabung tu apai iya bisi enggau jegai deh bisi enggau. Nyadi senabung tu agi biak deh senabung tu. Jegai nya ke rebak sida iya. Nya nama deh dua iko nya chukup maya kenu ko cherita seduai pengabas pengerapit rumah munsuh. Laban seduai ke nemu agi ngelalai kediri depeda seduai rumah munsuh. Umas iya meh pengerapit rumah nya. Kuta bisi orang ke nyaga bisi ke menua tiga iko nyaga kuta nya dipeda. Nyadi seduai iya lalu mulai kediri madah ke sida iya rapit kuta tu. Uma iya pemanjai rumah tu. Nyadi kitai enda tau enda bejimat amat. Nganti maya ke betul-betul chukup orang nya udah sunyi nadai dinga kitai nyawa agi nya baru kitai tau mansang kin. Laban iya ke nyaga kuta pan ukai siko tang bisi ke meniga empat iko. Depeda ka menduai nya iya ke depeda pia deh ko tuai rumah Ruyan madah ngagai bala sida dia. Nyadi kenu ko cherita orang dia tadi laban sida ke semak lama ne sida ninga nyawa orang dia ke berandau tak enggai tinduk tinduk neh. Nyadi sida iya ko jako nganti orang nya ke tinduk. Tang sida iya nyau dulu tinduk ari munyi utai ke dinga sida nya tadi. Nyadi munyi utai ke dinga sida nya semampai bisi belama nya bejako deh. Kenu ku cherita utai ke dinga sida iya. Tang sida enda nemu nama utai nya. Nyadi sida iya ke nganti orang nya ke badu munyi sida ka nyu enda berasai mata sida nyu lelap. Nya. Kenu ku cherita. Nyadi maya nya mata sida lelap ari penyudah nyu ka semak enggau dini hari sida iya empai ke dani. Kenu ku cherita. Nyadi senabung enda tinduk. Udah dani senabung tu. Tang iya enggai nyadi ngenulu kediri kin. Laban kebuah enggai nyadi tuai sida iya empai ngemai. Iya ngengai nyadi ngelangkah tuai deh. Sigi tuai rumah Ruyan enggau tuai rumah Bunyau dulu baru sida ika nitih. Nya kenu ko cherita sida nya bela tinduk magang-magang. Nyadi senabung tu meda hari nya udah baka ke ka tampak-tampak hari nya tadi. Dia iya meda sida nya lumpai dani. Iya lalu ngerang. Aya, aya. Neh, nama kita enda dani neh. Iya ni maya ke betul enu kitai ngalah ke rumah nya. Pia deh ko. Senabung nanya tuai rumah Ruyan. Ya, kami tu pemai kita iya. Laban daripada aku enda patut empai tinduk maya diatu. Pia deh ko Senabung. Dani meh tuai rumah Ruyan peda iya ari nyu ka lalu lalu nyu ka tau ka tekerebak tekerebak tawas maya nya. Manuk udah balat enda engkukuk enda meh sida nemu nya ati dini hari engkukuk manuk meh dini hari nya udah nya engkukuk baru iya tawas hari pama kedua kali. Angka sida enda ninga manuk engkukuk. Laban nya udah buntau deh nganti orang nya ke badu berandau kenu ko cherita. Enda nemu nama utai ke berandau nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Tuai rumah Ruyan dani iya perlu ngerah bala sida iya dia. Dani mega gerak mega bala sida. Umas nya umas nya. Tak juga tawas hari tu kitai rumai ga angkat. Pia deh ko. Nya. Nyadi kenu ko cherita amat endar. Nyu ka tawas ari alu empai ga sida nya angkat. Nyadi meda utai ke baka nya kenu ko cherita dia meh sida tu tadi malik ngagai pangan diri. Peda nya bela bepurus leka mata magang. Nya nyu kelalu jenak magang sida nya tinduk. Enda tetemu ke hari udah chukup endur sida ke ngalah ka ngalah ke rumah nya endang udah ngelebus. Ari endur sida bepegerak-gerak pangan diri nyau udah bisi ka terang-terang tanah. Kenu ku cherita. Nyadi senabung nya tadi pan malik ngagai sida, Bah, ni maya daya. Lapa deh. Pia deh ko senabung dia. Ih, udah salah tu ah. Ngai nyadi baka tu. Ngerari kediri dulu kitai nikal. Pia deh ko Tuai Rumah Ruyan. Maya tu orang tudah dani magang ah. Nganti malam siti da. Pia deh ko. Tuai rumah Ruyan ah bejaku ngan Selabong. Eh, anang pia iya. Mali iya enti dep padah ke orang ngagai kami. Mali enda tau nikal kita udah tai ditu. Baik alak baik enda pajak ke aja meh. Pia ke ko Senabong. Ninga Senabong munyi nya, dia bala ke bukai kenu ku cherita bala sida Demung, sida Kilau, sida Adam kenu ku cherita. Uish! Ti tak nemu kediri ne. Orang tuai mai bedau-bedau meh. Baka ke kala enggau orang ngayau. Iya sapa madah kedi deh. Pia deh ko. Sida nya tadi. Agi di maya diatu kin tak ngayung diri nya. Ngayung diri mati. Kami enggai bai deh. Nemu ketuai kitai enti maya ke patut. Pia ga ko sida iya nya meda bekenya kenu ko cherita. Enda ga akih kitai senabung tu bemunyi ninga utai ko sida nya tadi. Nyadi sida senabung enda nyaut jaku nya pemai kita pia aja meh utai ke temu tudah senabung. Tang sida iya tembu berandau dia. Tembu bepadah ke pegila bedau nya mutai kerandau ke. Nikal ke belakang tang sida lalu enda bejalai. Nyadi maya nya kenu ku cherita orang ke ba rumah nya sida tu enda entu jugau ne tawas hari endang sigi kemi bira ke tanah. Ukai enda bira ba tanju sida tu kenu ku endang bira ke tanah. Nyadi maya nya sida iya bira ke tanah sekali meh maya ke bira ke tanah dia mura nya tadi baru ka datai ba endur iya ke ka bira meh kenu ke cherita dia meh tepeda ke munsuh. Ya laban hari ke endang sigi udah tampak. Angka munsuh nya baru ka ngerari kediri pia meh ku iya. Iya peda nyadi bira tadi lalu manjung madah ke. Munsuh bisi semak rumah kitai ka ngalahka rumah. Pia deh ko orang nya tadi deh, iya enda nyadi bira lalu nikal ke rumah kin baru. Nyadi iya nya tadi udah manjung kenu ku cherita. Bisi bepuluh depa meh nya ari endur sida nya ke manjung endur iya nya ke ka bira tadi enggau bala sida senabung nya tadi kenu ku cherita bisi bepuluh depa penyauh nya. Laban sida nya tadi deh. Udah sida ke nganti maya ke chukup nya udah nganti ke semak dia. Nya laban udah udah nadai ne kenu ke jaku tau nya enggai baru bejaku nya kebuah sida ninga. Nyadi orang ke bira nya tadi nya udah semak enggau sida bisi bepuluh depa. Nyadi iya enti enda nyadi bira ka ngerari kediri tang senabung ninga iya nya ke udah manjung. Aduh lemai ke senabung baru enggau sangkuh. Baka ke ngelamai ke babi suba peda apai tuai nya deh tetungkam dia. Nya betul amat ah. Ema ke senabung tak selentang belakang tengah belakang iya sangkuh senabung lalu terus meyam ke tanah kin apai tuai nya baka ke bediri detungkap enggau sangkuh. Nya kenu ko cherita. Nyadi senabung lalu Mansang belanda ngagai petuai nya, petuai enda tepadah ke nyawa. Senabung enda jugau, maya petuai tu tungging pia udah kena sangkuh nya deh. Iya perlu nyintak ilang pumpung pala nya dulu, nya baru iya nyabut sangkuh iya. Tang orang ke derumah nyau udah begau. Kati ku enda deh, apai tuai nya udah manjung tadi. Begau sida ke ninga ke derumah, orang derumah pama ninga te ke begau ninga orang manjung, sigi enda jugau. Orang begau lalu beambi ke sangkuh, beambi ke terabai, bebai ke kilang. Nya. Laban sida iya enggai ke rumah sida ditiki munsuh, enggai ke rumah ditunu munsuh, mayuh agi penusah agi. Nyadi sida iya lalu bama amat bela nurun ke tanah magang. Nya kenu ko cherita maya nya. Laban bala ke bukai nya tadi udah meda munsuh nya manjung, sida lalu ka ngerari kediri dulu. Tang senabung laban sangkuh iya ke udah lekat ba apai tuai nya tadi, iya lalu mumpung pala nya lalu ngambi sangkuh iya. Kenu ku cherita. Nyadi sida nya agi merening senabung nganti dia amat meka lari tang munsuh ari nyin nyudah bama amat mansang kia. Kenu ku cherita. Nyadi sida ke ka lari nya tadi nyu kayang-kayang ka mansang nulung senabung takut munsuh nyu udah nemu deh nya bepantap nya. Terang amat eh baka nya. Tang senabung ke dia kenu ku cherita tak enda lari. Senabung ke bendar ngelaban orang dia. Nyadi ke dulu datai ba Senabung bisi 4-5 iku orang ke seretai deh ninga panjung nya tadi dulu datai dia. Tang 4-5 iku nya tenda berasai laban Senabung asai kena. Senabung ngelaban 4-5 iku. Kenu ku cherita. Nya sida iya ke ngelina ke Senabung tang utai ke laban Senabung tenda berasai. Datai baru ga ke 2-3 iku. Ukai nya seretai datai iya ke ari jauh agi ari setak nyin. Laun agi meh datai kenu ko. Tang laban sida iya berani datai meda bala ke udah mayuh nurun. Tang sida iya datai dia meda bala nya udah tunggam magang. Iya ke dulu datai ba senabung dia. Nyadi pia mega 2-3 iku pelantang agi ke senabung ngelaban orang nya deh. Tak nadai berasai. Kenu ko cherita meda senabung tak mujur. Nya baru bala tuai rumah Ruyan enggau bala iya, bala ari rumah Bunyau, rumah Bunya enggau sida iya. Kenu ku cherita, bala tuai rumah lumpuh nya empu ke bukai apai senabung nya pen mansang kin. Iya enggai lebih agi enggai agi ngelak ke anak iya. Nya nama ari sida anyu mayuh dia laban rumah nya ka semina sebuah rumah aja dia. Nyadi kenu ku cherita orang ke dia mayuh ba sida iya. Enda mega mayuh bala sida senabung tu tadi. Munsuh udah mayuh rebah dulu laban senabung lebuh maya sida ke nganti senabung ka lari tadi. Nya, iya ke datai dudi ke 2-3 iku, 2-3 iku nyunak berasai udah nya dipesaup ke sida iya laban sida iya chukup mayuh. Nyadi nama deh munsuh dia udah nadai agi dipeda datai ari rumah. Nya baru sida iya nemu nadai meh nya. Kira nadai meh orang ba nya. Dia meh sida laban bala mayuh lalu nganjak ke rumah kin berani sida nganjak kin. Kenu ku cherita. Nyadi sida iya ke nganjak ke rumah kin niki ke rumah orang udah nadai agi da rumah dia. Sapa orang ke bisi dia. Kengka iya ke berani tadi iya ke ka ngelaban. Udah nurun ke tanah magang-magang ngelaban sida tang udah rebah. Nyadi iya ke sigi enda enggau orang belaban enda enggau orang pantap enda iya ka jugau. Pama da sebut ke munsuh orang endang sigi ngerari kediri ngasai kediri enda tetan kediri empu. Orang ke indu ke nembiak meh nya orang ke tuai nyadi kenu ku cherita nadai temu sida iya agi. Orang ke. Ka delaban sida nya tadi ba ba rumah nya deh udah nadai orang ba rumah nya. Kenu ko cherita nya mayuh diri orang rumah nya tadi tang enda betelaban ke sida. Sida nya berapa buah rumah sida tu nya. Nyadi kenu ko cherita sida tu empat buah rumah dia sebuah rumah aja panjai bekeni pun nadai meh telaban ke pemayuh tubuh sida. Nyadi nyu enda berasai sida yang ngelaban orang dia kenu ko cherita udah nya baru sida nunu rumah nya. Meda munsuh nya nadai agi kenu ko nya. Nyadi orang ke nunu rumah nya endang sigi tuai rumah Luyan enggau tuai rumah Bunyau nya empu laban ngasai kediri nyu nadai entu bedengah agi dia. Bisi meh siku dua ke dengah iya tang ke mayuh agi senabung ke bedengah dia. Nya nyadi kenu cherita rumah nya tunu sida anung mantup ke ati laban munsuh nadai agi. Puas mati nyadi udah nya nya baru sida iya nemu senabung tu bisi enda penegal pengering pemerani agi enti enda berani enda iya ulih ngetan kediri empu dia munsuh nya udah datai ngemayuh nya iya enda surut ngelaban orang nya. Kenu ko cherita nyadi maya nya apai senabung tu tak nyabak gaga merap senabung enda nemu senabung nya ke ngering nya negal nya. Tu apai endang tu jegai nya anak iya ke senabung tu suba deh anak jegai enggau seda tu kenu ku cherita. Nyo nama deh kenu ku cherita maya nya. Udah semua pengawa ke dikereja sida iya mujur magang sida begumpul kepala amat mayuh debai senabung. Mimit debai sida bukai. Bisi iya kena bulih deh laban nya meh rumah nya ka sebuah panjai perumah nya enda bechukup dibagi sida iya. Iya ke ba belakang enda sigi enda bulih lebih agi orang ke rumah bunya nya. Pedih enda sida ka bulih laban sida sigi semampai ngenudi kediri. Kenu ku cherita nyadi maya nya apai senabung bisi, bisi bulih. Sigi aja ulih apai senabung. Nya nama deh sida iya ke gaga ke senabung semanjai jalai sida ke mulai kediri. Taja pen sida tu mujur sida enda nguji ka merawai ngiga ke bukai chukup meh nya udah nya. Taja pen orang bukai ke nadai bulih pala enda meh sida ngiga agi kenu ko nyadi ngan senabung nya mayuh sida iya pulai. Nyadi senabung ke berunding maya ke ngemai ngiap pulai nya mayuh dengah iya deh. Enti nitihka debai iya magang mayuh nya tang iya lalu bisi bejaku enggau sida iya dia nyadi bala ke enda bulih enti ka ngemai ngemai tu mayuh ku tu aku enda beguna mayuh pia deh ku Senabong sekali ngayau pama bisi menua igi ku iya meh nya debai pia deh ko. Nyadi udah tu ila angka kitai agi ka bebebai agi ka baum berunding baru nadai salah pia ku Senabong nyadi tu. Terima kasih amat ngagai aya Tuai Rumah Ruyan, Tuai Rumah Bunyau enggau bala-bala ke bukai aya Tuai Rumah Bunya. Pia deh ko laban ke udah ngemai udah ngajar kami. Diatu nyu udah nemu meh kami bekeni ku gaya ngenatai kediri ba menua munsuh, ba rumah munsuh, nama utai ke patut digaga, nama utai ke patut dikereja. Pia deh ko Senabong, terima kasih amat ngagai kita. Nyadi. Pengawa kitai tu pan mujur. Arap ke dudi hari kitai mujur baru ila. Pia deh ko Senabong. Nya sida iya lalu mulai kediri kenu ko cherita. Udah sida ke mujur nya. Nyadi ati Senabong tu laban ngasai ke amat nyamai amat bepantap. Nadai entu ulih laban orang dia. Iya pulai ari nya kenu ko cherita. Nadai orang enggau sida serumah aja pen ka mia ila kenu ko cherita. Nya laban. Kebuah pia, iya tu tadi nyau baka ke udah dansah deh ati iya nya udah ke debai seruyan udah ke ninga jaku orang sida ke nurun ati iya nyau baka ke dansah nyadi iya besabar aja enda nyaut jaku ke enda menuku tang ati iya tetap ke iya uhh dia endur iya nunjuk ke pengering diri. Iya nemu iya nempu kering udah tu deh ari ke ba meh tangga suba deh nyadi tupi nya. Ngemai kering lanjang bulu ruai ke diberi ini andan nya enggau tu ketapu kai tupi ketapu nya. Aa nya pama ketapu nya dibuka iya aa nya baru iya baka tulang orang ke bukai nya. Tang laban rangkal ke sigi besai, rangkal ke sigi umbas iya agi meh kering enti dibanding enggau orang bukai ke rangkal ke mit agi ari iya. Tang enti udah tangkup ke nya nadai sida iya ulih ngilah senabung tu. Nyadi peninga Cherita Senabung ba tusun ke semilan leka ke aku ditu nyadi tusun ke sepuluh dinga kitai baru pegila. Aku minta kita ke bedau subscribe ngagai channel aku tu minta kita subscribe, like and share ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita ba channel tu sekali tu. Nyadi kena ngujung jaku aku, aku meri selamat bejalai ke pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.